Hola, ¿cómo están? Aquí vamos a hacer un video corto donde vamos a explotar un Hulk gigante. Lo está mostrando ahorita mi primo en pantalla. Estoy con mi prima Mariana, con mi primo Ángel, con mi primo Oscar, con ella y con mi hermano. Y bueno, vamos a explotarlo de una vez. Son tus dominadas chidas. 2, 3, 4, 5, 6, 8. ¡Útala! Ya lo voló, niño. Dile que sí, Raúl, métete. Raúl. ¿Qué problema, Dani? Si muere uno, morimos todos. Okay. No, vayan ustedes. Es muy peligroso. Muy peligroso. Muy peligroso. Niños, muy peligroso. ¿Ya empieza a grabar? Niños, no lo intenten en casa. ¿Por? Te vas a caer. ¿Yo? ¡Háganse atrás del carro! ¡Rápido, Mariana! Ok, eso sonó muy raro. No manches. ¡Espérate, nos iba a tapar! Ay, yo venía corriendo apenas. Yo igual, iba corriendo apenas. No manches, no duró nada. Bueno, esto fue todo. Y bueno, luego con otro video. Hola, hoy vamos a hacer un video de espotón de juego de cohete chiste con mi hermanito Ángel, con mi hermano David y con mi hermano Dani y con ella, con Marana. Y vamos a hacer un espotón de Hulk y vamos a explotar un cohete. Dile adiós. Adiós.